a ver qué hay por ahí. Vamos a ver qué es esto. Oh, shit. Demonios, cuidado con los pinches demonios. Ahorita aquí en la mera esquinita casi me quedo dormido, patrón, pero no hay pedo, ya sabe que aquí andamos bien despiertos. Van 300 rápidas derechito para allá para que vayan teniendo las precauciones necesarias, patrón. Oh, shit. ¿Dónde estás, Topía? ¿Dónde estás, Topía? Oh. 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 Te caes y ya no sales, amigo. ¿Dónde estás, Sofía? Oh, sí, amigos. Al pie del cañón, listos para accionar. Yo, patroncito, tenga cuidado que van dos convoys de militares y 2 helicópteros derechito para allá. Cuidado. que vayan pasando los orchos y ahora sí nos... No, hombre, si no le tenemos putazos. Van a decir, ¿por qué están diciendo eso? Y aunque digamos, no, es broma. Vergazos. No. Cuidado, seguro ahorita están ya interfiriendo los radios. En una nueva edición donde vamos a intercambiar vamos a hacer un equipo, cada quien un equipo de campamento. Vamos a hacer un equipo y luego nos vamos a dividir. Pero ahora, amigos, no estamos en el bosque, en el desierto, ni nada. Estamos en una casototota abandonada, amigos, que parece mansión. 2 integrantes para su equipo, cada quien serían 3 pero en ¿quiénes son los total. integrantes? Ya No sabes. son humanos, eso te puedo decir que no son humanos, son Reptiles. Vamos a ver qué hay por ahí. Vamos a ver qué es esto. Oh, shit. Unos tremendos michis. Hoy se hace camping con los michis bebés. Sin champú. ¿Quién empieza a escoger los primeros integrantes, Topo? ¿Qué? Dale. Ahí va, era. Bueno, piedra, papel y tijera la primera. Pero papel, tijera. ¿O si champú con quién, güey? ¿Con quién? No Es sé. el pedo. Es que se fue de 3 mínimo, ¿no? Ahí va, era. Piedra, Sí, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Ahora sí. Dale. Escoge a tu primer compañero, Topo. Este es mi hijo. Vámonos, nene. Vámonos con papi, nene. Bueno, yo escojo este. Yo se me hace que me voy a aventar al negro, vato, porque... Me voy a aventar al color negro porque se ve que tiene algo de lo cual yo puedo aprender, ¿no? De la oscuridad. Bueno, dátelo, el negro. Yo Se ve nice. porque casi siempre le hacen el feo que porque de mala suerte, no sé qué, yo le voy a hacer El bien. el bien. Vamos a ver, yo creo que te debes... Es más, yo digo que el blanco, güey. Para que sea... Para que sea el equilibrio. Bueno. Para que sea el equilibrio Del yin y yang. del yin y el yang, guacha. Miren, amigos, este va a ser mi tremendo equipo de hoy. Ay. Mira, solo se acomoda acá atrás. Bueno, acomódense ahí, ustedes chiquillos. Sí, ya estoy bien acomodado con los michis. Bueno. Solo se pusieron ahí. Ah, mamalón, Topa. Mira. Ya que me los puse en la mochila, aquí están, bien listos para irse. Tu equipo, ese es tu equipo. Este es mi equipo, ya está bien ready. Te bendigo y ten cuidado ahí en cualquier cosa extraña que veas en la casa. Más que nada, si ves un militar con tenis, me avisas. Ahora sí. Bienvenidos a mi nueva casa, amigos. Aquí voy con mi equipo. Oh, shit. Me quedé dormido, patrón, se me pasaron las camionetas, yo no sabía, patrón, es que no me han dormido nada, patrón, para andar aquí a la orden. Perdóneme, patrón, por favor, no me haga nada, patrón. Patrón, yo sin querer me quedé dormido, patrón. Ya sé, güey, estamos acá y cae el palo que de repente nos topemos con un pinche vato ahí que esté dormido. Le vamos a sacar un culiadón bien mamalón. Ahora sí, ya estamos aquí dentro de la casa abandonada gigantota. Esta es una mansión. Pep Dolorrock ya agarró su rumbo para otras partes. Yo agarré mi rumbo para otras partes. Como les decimos, es una gran casotota que hay espacio para estar los dos perdidos lejos de cada quien. Y miren, ahorita que vengo para acá, me encontré aquí con... Oh shit. Con esta bodega de ropa, amigos. Esta casa, amigos, está en una montaña bien grandotota. O sea, para llegar aquí tienes que subir Tienes que subir mucho para arriba. Y ya llegaron para acá los grafiteros y se entraron unos bien mamalones, miren.
Esto es arte, amigos. Dicen, diremos. Pues se mira para estos rumbos, se mira bien, mamalón. ¿Quieren echar un ojo? ¿Quieren ver lo que yo estoy viendo? Una alberca que ya no sirve. O quién sabe, pudiera ser que... ¿Quién sabe? Oh, Michi, no me estoy rasguñando. Oh, quién sabe quién habrá construido aquí y luego se fue. Porque la casa está bonita, es de ladrillo. Tiene una terraza ahí arriba, amigos. Si quieren, ahorita vamos a verla. Y está para estar con tu morrita. Y miren nada más la vista que tenemos. Bueno, vamos a ver si se ve bien. Sí, se ve bien. Pues todo eso, amigos, toda esa es la ciudad. Bla, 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 que, tú que yo, que. Mucho bla, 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 topa. Pero ¿dónde vas a acampar? ¿Dónde te vas a hospedar el día de hoy? Se me hace que este va a ser el lugar, amigos. Mis compañeritos. Ay, güero, acá, güero. Negro, negro, negro. Cálmate, perro. Vamos a armar esto. Michis, ¿ya están listos para bajarse, mis gatitos bonitos? A ver. ¡Ay! Ay, güey, traes las uñas pero nuevecitas, ¿verdad, chiquillo? Esperemos si no se me bajen y empiezan a corre y corre, que se me quieren pelar. A ver, despacito, despacito. No se me asuste, mi negro, mi negrita. A ver. Déjame en paz. Bájate. Te doy chance de que juegues. No tengas miedo. Adelante. Aquí estoy. No se me agüiten. Nunca habían salido de mi casa y están asustadas. Arriba de mi mochila. A relajarse. Un saludo para toda la banda que nos sincroniza. Claro que sí, raza. Muy bonitos, ¿verdad? Y muy... Ay, míralos, qué tiernos, qué tiernas. Pero, amigos, no se dejen engañar. Son unos diablillos estos perrillos. No podría faltar la lámpara. ¿Qué más? Por si nos pesca el frío. Claro. Una chamarrita. Pero lo que yo voy a sacar el sleeping. Ya tenemos aquí nuestra camita. ¿Cuál crees que sea el beneficio de esterilizar a las bestias divinas, a los animales? Pues yo creo que es más que nada es para gente... güey, pues para la gente que no quiere tener hijos, güey. Pues a huevo. Pero yo decía de los gatos, güey, de los gatos, esterilizar a los gatos. No mames, perrillo, pues como me dijiste que las bestias, que los animalotes, pues dije, ¿qué? Ya no habría plaga. Dicen que son plaga, güey. No, ¿verdad? Pues fíjate que yo digo que sí son plaga los gatos, güey, pero en ciertos lugares donde hay así chingo, yo creo que llegan a juntarse así como en las alcantarillas se juntan los pinches ratones, güey, todos juntitos, que son como una plaga, así. Yo creo que los gatos pueden llegar a estar así, y según esto los humanos somos nosotros una plaga, güey, pues ve cómo estamos en las ciudades amontonados. Al tiro, güey, al tiro. Eso sí, güey, apenas te iba a decir, si los gatos son una plaga, nosotros somos bacterias malignas. ¡Y hombre! ¿Tú ya cómo haces tú ahí? ¿Ya encontraste un lugarcito o qué? Ya, güey, ya voy a comer porque se me va a hacer aguada la marucha y cuando está aguada no vale la pena comer marucha. Pues no, haz de cuenta que estás comiendo pan remojado. Ya está, provechito. Dije yo me armo la casa de campaña, loco. Yo agarré una casa de campaña que estaba ahí en mi casa. Nada más la agarré y me vine, pero no sabía que estaba nueva. Vamos a estrenar casa de campaña. Acompáñenme al unboxing. Para empezar viene esto. Vienen estas cosas para amarrar lo que se te ofrezca, ¿verdad? Son puros hilos enredados, los ganchitos. Y esta madre sota. ¿Qué tanto pedo, hombre?
Nuevecita, huele a nuevo. Chin. Diablos. Diablos, madafacas, sana, babis, amigos. Estábamos muy a gusto con el climita y ya empieza a ver chin. Ah, mira, una casa de campaña, raza. Una caguama, un tenis, unas virongas. Hay una víbora en esa casa blanca, en ese cuarto blanco. Quisiera ir a enseñárselas, pero no. No, yo para allá no vuelvo. Pero ya, pues ya la miré, ya me paniqué. Ya es hora, ratotas. Todo el día dormidos. Esta gatita, muy bonita. Esta gatita muy bonita. Y el pinche Michi. Pepe. Oh, espérame. Soy agente, güey. Tampoco sí. Simón. Ojalá no vengan para acá. Me da pococito para irle a alguien. Pues sí, escuché unas voces allá para abajo. Acá apunto yo. Pero quién sabe, güey. Pero ¿cómo se escuchaban esas voces? ¿Amables o así medias acá? No sé, pero nada más escuché voces. No sé si amables o no, ¿verdad? Pero quién sabe, a lo mejor nada más estaban pasando por aquí. Chingada. ¿Oíste? No pasa nada, amigos, no se me preocupen. ¡Oh! Me acordé que yo sé hacer las barras de cereal. No me acordaba. Y está bien fácil, amigos. Simplemente pones a derretir unos bombones. Bombones, claro que sí. Mantequilla, ya que esté todo eso bien hecho líquido. Los bombones y la mantequilla. Agarras un plato con cereal y le avientas al cereal la mezcla. Lo revuelves y queda esto. Jesús Emanuel. Me agarró con el hocico lleno. Aquí, presente. Ya estoy viendo sueño, mijo. Yo ya me voy a quedar roladito, bien roladito. Usted duérmase, mi niño. A ver si no llega alguien a la noche a darnos un pinche sustote, güey. La pinche lengua se te haga chicharrón, güey. No, Michi. No, Michi. Topa, pues... Mira. No tengo pila ni pedo. Se está meando. Este vato se está meando. Le vale pito el güey. Mira. ¿Sí ves ese chorrillo? Ay, me fue tu... Ojalá que no venga ningún maníaco loco. Por si te pesco dormido o no, cambio y fuera, brother. Pues, topa, cambio y fuera. Vamos a cerrar esto, amigos, porque ya está el frío. Ay, vamos a acostarnos.